Nomogoko ase eamate y'omogaka Francis Nyakundi amo nomong'ina oye omanyekanete buna Mercy Achieng ase okoagacherwa enyomba amo n'Omosamaria omuya omanyekanete buna Doctor Alfred Ndemo magega yabarabwo gotwerwa ase egeka ki'emiaka emenge. Goetera ase okorwara kw'omogaka bw'enka eyio nigo bono konya yababereire egetiro ekenene nonye nokonyora endagera eng'ana etari korambaria okogania kwabo Nonya nonya nogosomia abana ase enka eyio nigo kwabeire egetiro ekenene. Omorikito Dipon Asanya nasangane eamate eyio na bono nigo atwareganeirie omogoko obo ase enchera y'oboikeranu. Negetambo kero giokoenana ogosemeria ase obogima ime ase ekenyoro ki'ebate giogotoka eward ya Kigogi ebunge ya Kitutu Chache North Enka y'omogaka Francis Nyakundi nigo bono bagokeire okwagacherwa enyomba n'Omosamaria Doctor Alfred Ndemo, oyio okorigia ekerogo ki'obochumbe ase ebunge eyio. Inche ase amarieta ao nkorokwa Francis Nyakundi, inche nasoereirwe obokong'u obo ndwarete goika bono iga. Mbwate abana babere esukuru, abwo babwate obokong'u ase okogenda esukuru eyio. Korende omwesimigwa Ndemo ondoreire amabera. Igo ngotwerwa, onyagacheire enyomba. Balamek from team Dawa, etwachire rero iga iga ase ekenyoro gia Isambo ase ogo extend humanity gocha ase abaminto batabwate enyomba. Moroche buna embura egotuga babeire bagotwerwa lakini ase rituko ria rero goetera ase omweshimiwa oito Doctor Alfred Ndembo Bongera twachire iga iga twabekire enyomba amabati nkobeka tore. Erinde nabarabwo gochia motugo iga gochakera rituko riankio, banyore aase bakobekwa omotwe. Gosang'ana abanyakenyoro nigo bakoerera, nigo barorire eng'enang'eni ase enka eyio. Ase amate eye iga boigo yabeire gegwetera amakong'u nonye nase obogima. Eye mwamomura ominto, oeteire aya are amange sana, enyomba iga agotwerwa, nonya inche ngocha iga iga, nakumia ng'a ng'aki ngokora nkonye oyominto ase eng'encho na inche timbwati nguru buya. Mororere amaabera, esukuru abana abachandegete, yaani bakogenda esukuru kwarige ng'a gaki nonya ogoesibia esabuni eshida gotoka, yaani kwaretire oborabu enka eye yaito totebe ase amatuko onsi. Yaani na yaani na yaani nashindwa kenye nitaambia huyu ni Mungu tu namwachia. Popote anaenda popote anakanyaga Mungu amuinulie juu hata nilikuwa nanyeshewa saa ingine watoto wa tumelala usiku mtoto akiamuka asubuhi anapata kitabu imenyeshewa, akienda shule anaulizwa mlimwagia maji, nashindwa yani, yani, yani nashindwa yani niko na furaha ile ya ajabu ya ajabu ya mpaka nashindwa nitasema nini. Furaha imenishinda mpaka kuongea inanishinda nitasema nini. Nasema tu akienda Niko kando naye, mwenye amekutoa kwa shimo, huwezi sahau. Omong'ina bw'enkeja iga, omong'ina bw'abana batano nomo, Mercy Achieng, nigo bono akoerera nonya nokonyora endagera nigo yababereire akong'u. Hata watoto kwa shule ni shida, hata chakula kwa nyumba juu mzee amegonjeka muda, mi ndio naenda konda na konda yenye iko hapa saa ingine ya chai ni mia mia na mahindi ni 150 ni stress, inabidi nifanye mara mbili tatu ndio itoshe lakini nashukuru, yaani nyumba ndio ilikuwa imeniumisa, ilikuwa imeniumisa yaani mpaka naona ninashiba na hata sijakula. Buna abanyakenyoro ase ensemo yende kemagenderero nigo batigirwe magega. Naende omochando tobwate ande mono epara eria yaito roche buna ere amatobe, para eria yaito chionsi pi chirosire lakini eyaito etigire. Nonya na okorwara ekero malaria egoturi togothi ngokuru togokuru gochia epara. Ntobwate oboremo boisaine, ntosumbogete ebinto ebinge, chinchera buna bo buna bono ebinto gwatomire biaikire aa, ebiaikeriwu nchera, enchera eye etichete. Maiga seito ma, ekenyoro eke kiatobisa, sitima teiyo nonye, ense eye erimete, bono togokumia naki intwe twebire omogambi igaa. Naki bono totigire iga, omogambi toinyore, na intwe torore oborabu. Abanto barorire oborabu, intwe tore omosunte ime. Ng'ana namakora amaya y'ogosiira baria bare nokonyora ogoke, nabe gokonywa chiamata chiria chire chintaka. Igo bono bamoriereire eira Doctor Alfred Ndemo ase okorigia ekerogo kiaye ki'obochumbe ase ebunge eyio. Nigo batebire nigo barachie komosiira. Nonye nase esegi abwate y'okorigia ekerogo ki'obogambi, igo tokoiraneria ng'a mbuya mono, Nyasae atobwatisie, tomosiire tobe amo. Tomorigesie ekerogo eke, ekiagera emeremo abeire ogokora nemeremo emiya, naende takora emeremo eye aiga oka, abe ogokora kitutu chache north. Tairana magega buna riria arenge, twatagete twabwate omoyo, naende tanya kong'ainwa anya kooni ribaga riaye. Rirorio ntokonyara. Buna inche omong'ina Selina nankonye ekero omwana one asira moina. Korwa iga ase ekenyoro ki'Ebate kegotoka ewodi ya Kegogi, ebunge ya Kitutu Chache North, Ime y'Ekaunti ya Kisii, eria nigo nkorokwa Dipon. Asanya.